Siyakhulekela makagana omnyama ngqoqela mama, siyakhulekela mathanga amahla njengewentombi, siyakhulekela masaka ndaba leta mhlanga, siyakhulekela kwaza bethu, siyakhulekela bhokuthe bhetshe ngegazi, siyakhulekela hlula tive, siyakhulekela bhadla bhadla mathamhlophe aseDubai ladubula lithuna laseCape Town, siyakhulekela egameni lenhlanhla. Ucembe Lescalaba lokhuluma nani, siyabonga kakhulu Delo Umthakathi, siyabonga kakhulu yasekhela imali mihla nemihla egameni lenhlanhla. Qhubeka usebenzele bana abaphila kuleli live egameni lenhlanhla, siyakhulekela. Sibonga imali nina bakadilo Umthakathi, sibonga imali. Bekubitha imali njalo njalo egameni lenhlanhla. Ngifuna ukuthi le mali la ekhaya idlale bantwana. Qhubeka ubitha imali itigitsigitse egameni lenhlanhla. Siyakhulekela bhethe ngegazi, sikhulekela ke imali noko. Sibitha imali njalo njalo egameni lenhlanhla. Imali idlale ngayo la ekhaya njengoba kwendeka egameni lenhlanhla. Abantu abafika ekhaya badle. Siyakhulekela bhethe ngegazi. Imisebenzi yakho yonke le. Siyakhulekela bhethe ngegazi, siyakhulekela Dilo Umthakathi.